Пӗр пахчара 40 ытла тӗрлӗ георгин. Вӑрнар районӗнчи Шӗнер Ишекри Романовсем чечек ҫитӗнтерме юратаҫҫӗ. Илем кил хуҫисене кӑна мар, иртен-ҫӳрене те савӑнтарать. Чечексен асамлӑ тӗнчинче пирӗн корреспондент Елена Дмитриева пулса курчӗ. Ольга Романова кашни ир пахчана васкать. Кунта вӑл юратнӑ чечекӗсене сӑнать, ҫурӑлнисене асӑрхать, ҫум курӑкӗнчен тасатать. Ольга Викторовна вӗсемпе калаҫса та илет. Чечексем вӑй параҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ, тет хӗрарӑм. Чечексене питӗ юрататӑп хам. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫитмӗл ҫиччӗре пулсассӑн та вӗсемпе ӗҫлеп. Умма панча ӗҫленинчен кунта интереслӗрех. Мӑшӑр калать-ха Гера, ытла нумай ан ларт-ха тархасшӑн, тет. Юрать, юрать, нумай лартмасть те. Лартса тухрӑм та икӗ рет, Гера ҫук чухне вӑрттӑн тепӗр икӗ рет лартса тухрӑм. Ман нумайрах ӳстерес килет та-ха. Ольга Романова 35 ҫул шкулта биологи вӗрентнӗ. Унӑн яланах пӳрт, картиш тулли чечек пулнӑ. Паян та хӗрарӑмӑн юратнӑ ӗҫӗ тавралӑха илем кӳресси. Ольга Викторовнан пахчинче 40 ытла тӗслӗ георгин. Чечек суханӗсене вӑл Челябинскран ҫырӑнса илет. Кашни ҫулах ҫӗнӗ сортсем лартма тӑрӑшать. Ольга Викторовнӑна ӗҫре ҫывӑх тӑванӗсем хавхалантараҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Пӗрле ӗҫлетпӗр яланах. Вӑхӑтра тӑвас пулать тоже. Как пӗрре тун ӳкрӗ-тӗк, вара ҫаксам веҫ пӗтеҫ. Вара тун ӳкнӗ хыҫҫӑн убрать тӑватпӑр та и сакане кӗртсе лартатпӑр. Саканча ҫур сакан тулса ларать вара Георгий Герген ҫӑвӗпех илемлӗ ҫурӑлса иртен ҫӳрене савӑнтарать. Вӗсене ҫу пуҫламӑшӗнче лартаҫҫӗ те пӗрремӗш сивӗсем пулсан тин тымарӗсене кӑларса тепӗр ҫулччен пуҫтарса хураҫҫӗ. Хӑш-пӗр сортсем 2 метр ытла ҫӳллӗш ҫитӗнеҫҫӗ. Ялта Романовсенчен тӗслӗх илекенсем те пур. Кӳршӗре пурӑнакан Антонина Краснова пахчинче те илемлӗх. Хӗрлӗ, сарӑ, кӗрен, шупка, ҫутӑ кӑвак. Тем тӗслӗ георгин та пур. Шел, кӑҫал шӑрӑх тата типӗ ҫанталӑк пулнӑран чечексем лайӑх ҫитӗнеймерӗҫ, кулянать хӗрарӑм. Ку чечексене халь ӗнтӗ пӗр 15 ҫултаран, наверное, малтан ман пӳрт умӗнчи карта пулманччӗ. Карта пулсан вара тӳрех пӗчӗккӗн лартма пуҫларӑм. Ольга Викторовна мана малтан темиҫе темӗскер пачкам ҫынсенчен курса, малтан темиҫе, кайран тӳрех ҫырӑнса илме пултартӑм, пасарта сутнисенчен. Ҫапла кӗрсе карӑм-карӑм. Ну, мӗнле хитре вӗсем. Чун чӑнах та савӑнӑҫпа тулать. Ҫӑвӗпех ҫавӑн пек илемпе киленсе вӑхӑт иртсе те каять. Ҫынсем те килсе кураҫҫӗ. Килсе курӑр теп, мӗнле сан чечексем унта, мӗнле килсе кур, пӑхӑр, савӑнӑр теп. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.